ar startijenn ganeoc'h? Ya, 'michañs setu amañ emaomp bremañ evit an eil abadenn It, hein, soñj 'peus oa bet unan gentañ he oa filmet fall ouzhpenn. Mat, emañ klasket 'm eus kempenn an ti un tammig evit ma vefe bravoc'h ar wech-mañ. Neuze, evel en abadenn gentañ e vo teir embregenn hag graet pemp tro neuze e pado ur c'hardeurig ur c'hardeur n'eo ket ur c'hardeurig ur c'hardeur ur c'hardeur a striv troc'het e vo evel evel ar wech kentañ neuze 30 eilenn labour hein embreg hag 30 eilenn diskuizh Bep tro neuze a-raok ober an eil embregenn hag an trede. Setu ha pemp tro neuze. Emaomp o vont d'en em dommañ gant sonerezh. Lakaat a rin ivez penaos ur pad-venter aze evit diskontañ an amzer. Neuze 'michañs e vo klevet ganeoc'h a-hend-all e vo gwelet ganin neuze e c'hellin lâret deoc'h pegoulz paouez ha pegoulz adkregiñ gant Gant ar strivoù, setu, deomp dezhi. Hop, sonerezh mar plij. My chances. Allez. Prest oc'h? Da ziwall. Allez, ar penn. E lakit hoc'h elgez aze ouzh ho pruched. Ha troit. A-gleiz hag a-zehou. Eo evit kregiñ ganti mont mont da zihuniñ pep tra. Evel-se. Allez, e-kreiz, distokit. Savit ho tivskoaz. Etrezek ho tivskouarn ha war an avel. David a rit uhel ha pell, uhel ha pell. C'hoazh. Mat-tre. Ar c'hontrol eus an aval. War-zu an a-raok. Ar c'hontrol da ziwall gant ar sonerezh-mañ, un tammig, ya. Eh ben neuze, emaomp o vont da redek war al lec'h evel-se. Festival un tamm. Ho peus amezeien er c'hellit kentoc'h bale, buan. Gant lammoùigoù evel-se, ne vefont ket direnket moarvat. Dreist-holl mar ho peus ket lakaet botoù seulioù uhel. Chañs 'peus ket lakaet da hennad ho tiez. Setu. Allez, gant an div vrec'h, hein, it tommañ pep tra, lakaat ar galon da dalmiñ un tammig buanoc'h, hep bezañ dialc'het, hein, aze, sañset, loc'h ouest de gomz. Mat-tre. Allez, un tammig digoroc'h aze. Bepred gant lusk ar sonerezh hag er vioù bras. Neuze, mont o vont da zisplegañ deoc'h tamm-ha-tamm ar pezh a vo graet, hanter embregenn, mar eo ar c'helc'hioù en tu all. Digorit bras aze, digorit bras. Setu uhel, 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 uhel. Kroazit ho pizied war-zu al lein. Brasaat. Stouet. A-zehou. E-kreiz. Stouet a-gleiz. Mat e-kreiz. Analit. War beg ho treid ha dianalit. Allez, lammat adarre gant an div vrec'h. Seul feskennomp. Hop, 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 gant an div vrec'h. Vel pa vefe o redek aze. Mat-tre. Kendalc'hit evel-se. Evel-just ma ne rit ket ober re a-droz, rit memes tra. Ah, en ur vale n'eo ket ken plijus, hein. Pe neuze mod-kozh, fin mod-kozh n'eo ket mod-kozh. Bez e c'hellit ober evel-se ivez, hein, gant ho taoulin aze, bepred war-zu un diabarzh. Mat-tre. Pe ur redek, hein. Met 'peus c'hoant. Pezh a gont eo divniñ ar c'horf, lakaat ar c'higennoù da dommañ, ha-tre kendalc'hit evel-se. Trankilik, a-raok sevel, ho taolin, aze dirakoc'h. Pe da redek ma c'hellit, pe neuze kroaziañ. Vel 'peus c'hoant. Vel ma c'hallit ivez. Hervez lec'h m'emaoc'h o chom, 'barzh ur ranndi marteze lammat n'eo ket dreist evit an amezeien. An didrousañ ar gwellañ moarvat. Mat-tre. Hop, hop, c'hoazh. Allez, trankilik. Omp o vont da dommañ an daouilin. Serriñ digeriñ aze, hein. Lakit mat da dreiñ memes. O taouarn zorn. Kroaziet, bepred en ur fival aze, mat-tre evel-se, hop, hag en tu all. Start mat, hein, poanioù ho taouarn. Mat-tre. Kelc'hioù bras adarre, hag emaomp o vont da bleustriñ. Penaos an embregenn gentañ? Rampad eno. Neuze emaoc'h aze o penaos ho treid. Digor a-walc'h, pe el ledander gant ho lestr, pe el ledander d'ho tivskoaz. Ok? Mat eo. Ret eo chom dalc'hmat evel-se Gant an digoradur-se, a-hend-all, e vefen distabil. Neuze, ober ur c'hammed bras war an a-raok. Gouest oc'h da welet beg ho troad ha plegañ aze ar c'har a zo a-dreñv. Ho klin dindan ho lestr hag ho klin a-raok aze Dreist al linenn a-us d'ho rufer. Aze. Neuze, plegañ, bountañ. An troad all, plegañ ar c'har a-dreñv, bountañ gant ar c'har a-raok. Kar a-dreñv pleget, bountañ gant ho kar a-raok. Ha bountañ. Analiñ en ur blegañ, dianaliñ. Ar stenn, en ur sevel en ho sav aze, aze, plegañ. Diwallit mat, hein, pa sellit eus beg ho treid, aze c'hellit gwelet anezhe, memes pa vez pleget. Setu. Kement-se evit chom hep lakaat re a bouez war ar glin. Ar pezh ne gont ket pa vez graet plegadennoù, aze eo un tammig gwelloc'h chom o klin a-us d'hoc'h lufern pa vez graet rampadennoù. Rampadennoù a-raok mat-tre. Se, an embregenn gentañ. Eil embregenn, just a-walc'h, 'maomp o vont da blegañ. Betek stekiñ ouzh al leur gant beg penaos on bizied. Plegañ, astenn, hein, an uhelañ ar gwellañ eo. Ha memes ma c'hellit e vont war beg ho treid. Plegañ hag en em vrasaat evit stekiñ deus al lein. O selloù a chom bepred war an dremmwel. Arabat sellet ouzh al leur, hend-all. Ouzh ar c'hoarveo e plegañ ho kein. Nann, ho kein a rank chom ar vreutañ ar gwellañ. Setu, se an doare aesañ. Met mat oc'h ket evit stekiñ ouzh al leur, e rit bepred plegañ, lakaat ho taouarn memes tra. Troet etrezek al leur hag en em vrasaat goude. An eil. Hag an trede, un tamm diaesoc'h. Aze ma peus ma zeus ur c'houbenner ganeoc'h evit ho taouilin. Ho taoulin, digarezit. Daouilin a vo gwelet goude. Setu 'vit-mañ war lodenn a-raok ho tiwesker, ho taouarn dindan ho tivskoaz hag ar pezh a vo graet met sevel unan evit dont da stekiñ ouzh ho skoaz. Neuze se an doare aesañ, an doare diaesañ deoc'h war beg ho treid. Hag ar pezh a gont e chom hep fiñval re ho lestr. Arabat treiñ war-zu al lein evel-se. Ho lestr a-raok chom kenstur gant al leur. Treiñ an dorn evit dont da stekiñ amañ ouzh ho skoaz ha padout. Ha pe war penn ho daoulin. Oh, met paouez gant da zaoulin, gant ho taoulin. Mat-tre. Evel-se. Aze e rank chom evel-just kofoù penaos ho kofoù. Unan hepken bet hini ac'hanoc'h moarvat. Ho kof, kigenno, ho kof stardet mat. Hag soñjit ober un tamm drekroellañ aze taol-estr. Rakroellañ, drekroellañ, evit ar plankenn, drekroellañ dre ret. Daoust hag-eñ oc'h prest? What? Prest oc'h? Ya, prest oc'h. Mamm o vont da lakaat. Neuze, gant an urzhiataer zo a-dreñv an diskonter, 30 eilenn. Labour 30 eilenn diskuizhañ, prest oc'h. Ho poutailh zo ganeoc'h, ho servietenn zo ganeoc'h, mat-tre. Ho potoù, evel-just. Edomp diouzhtu, emichañs. Ha ha ha. Ret vo troc'hañ evit dezho pe ne vo ket. Bon, diwallit. Get ready. A-benn dek evit eizh, seizh, c'hwec'h soñj 'peus ampadennoù a-raok. 3, 2, 1. Exercise. Ha bountañ, ha bountañ, ha sevel adarre. Bon, graet vo un dro evel-se. Aes, hein? Ha soñjit mat eo kar a-dreñv a lak o c'horf da ziskenn. Marit gant ar c'har ho kar a-raok, oc'h o vont da gas ho glin evel-se war an a-raok, ho poan buan a-walc'h, nann. Harzit! Hag ur gudenn vo, neuze emaomp o vont lakaat war. Ah, chom a ra eil eizh eilenn. Evit an eil prestoc'h, soñj peus pregadennoù. Eno, hag uhelat. An doare aesañ. Doare diaesoc'h, emañ da ginnig deoc'h evel-just. Met evit poent emañ o vont d'ober evel-se ha buanoc'h gwellañ. Boum. Mont en ho kroaze war gant a-dreñv, ha sevel ken uhel ha ma c'hallit. Ken bras ha ma c'hallit, chom a ra. Hey! Ter eilenn, div, unan, harzit. Mat eo. Emañ o vont en em lakaat neuze sur ur plankenn, Gwenson, ar soñj 'peus diskouez a ran deoc'h n'eo ket poent c'hoazh adstagañ ganti, met se war ho pennoù. Amañ, rekwelet, hein, diwelit da gleuziañ he nann nann. Prest oc'h? Mat eo an doare aesañ evit kregiñ ganti evit an droiad kentañ. Mat eo. Start-mat ho kof. Mat eo ere ez dija evit mont war beko ho treid. Ma kavit re ez amañ. C'hoazh ober diaesoc'h ez ur sevel dirak. Harzit. Tamm-ha-tamm e vo lakaet reoù diaesoc'h. Neuze, bremañ, emañ gant ar kregiñ gant ar rampadennoù. Klaskit mont buanoc'h, ober an eil tra mont o vont da ziskouez deoc'h a vo un tammig diaesoc'h ma ne c'hellit ket lammat. Evel-just, e vo torr-penn, diskouez a rin. Setu, bremañ e c'hellit ober rampadennoù. A bep eil, lammet. Aze dija e vo lakaet aesoc'h ho korf gant se. Aze, kenac'hit, kenac'hit. Gant an divrec'h. Ma ne c'hellit ket lammat, e c'hellit bepred ober ur rampadenn harzit. Eus ket an amzer da ziskouez Ket a rit ober. Ur rampadenn sevel ho pri. Ur rampadenn sevel ho pri. Hag all. Rampadenn sevel rampadenn sevel sevel. Hag all hag all. Restoc'h unan eil. Plegadennoù astenn. Aze ivez, ma c'hellit lammat. Rit. Hiroc'h e vo evel-se. Pe war le ho treid. Dek treid. Allez, kendalc'hit. N'hallit ket stekiñ ouzh al leur. E ra forzh petra gant ho kein. Ha zo Roxanne. Zo eeun. Stardet. Hardit. Bon, michañs e klevit mat an urzhiataer. Evel-just a gosted da manket sellet me. Un tamm diaesoc'h. Prest oc'h evit an trede? Pe war ho taoulin? Pe war beg ho treid? Sekit eus an divskoaz ar c'he. Prest oc'h? Unan, edan. Evel-se, e sevel ken uhel ha ma c'hellit. Dirak. Les aguan e chom hep fival amañ. Reut-mat, filenno ho kof ha derc'hel. Hein, astennet mat, pell emañ divskoaz. D'ho tivskouarn ha pell ivez d'ho tivlez amañ. Harzit. Allez, c'hoazh. Elle est pas dout, 30 30. N'eo ket gwall ziaes. D'am soñj en trede hit e vo berraet an amzer diskuizhañ. Evit lakaat ac'hanoc'h da labourat un tammig muioc'h. Ret eo din dihuniñ an urzhiataer. Prest oc'h? Pemp, pevar, tri, daou, unan allez. Rampadenn ho lammet ar wech-mañ. An holl. Implegit mat ho kar a-dreñv evit mont war-zu al leur. Arabat hein, lakaat ho korf war he devant bruched, brennit ouzh ho morc'hed kanal. Ur seurt piston hein. Mat-tre, kendalc'hit. 3, 2, 1, Ya, rest. harzit. Allez, diskuizhañ, goude soñj peus. Hey, ma 'meus ho peus c'hoant d'ober diaesoc'h dec'hel c'hoazh. Mont lakaat, lakaat ho taouarn ouzh al leur. Ur, ur c'harr-ned ha sevel. Astenn ha sevel. Se a c'hellit ober. Un tamm diaesoc'h e vo c'hoazh. 3, 2, Prest oc'h 1, e glask ober? exercise. Edon. Ha sevel. Mat-tre. C'hoazh. Mat eo. 3, 2, 1, rest. Harzit. Ez. Soñj eo aes evitoc'h ivez, ur c'hellig ober, ma teu da vezañ neuze re aes. Klaskit mont al live uhelañ, pe diskennit ma teu da vezañ re ziaes. Mat eo prestoc'h, 15 eilenn c'hoazh. Rampadennoù Hein Ah Allez, tri, daou, unan. Exercise. Rentrez. Allez, bountit. Un bras breut aze, bepred. Plegañ ar c'har-dreñv. Ha bout. C'hoazh. Plegañ mat. Pe lammet. Ma lammit e tle bezañ kazi aesoc'h evit ho kigennoù. Herzi! Mat-tre! Eh! Diskuizhit arabat ober eveldon. Ho peus sec'hed e c'hellit pakañ gant e dour. Buan, gant ar c'hig. Ket ur rann bras, hend-all. E chomo e lostomok pa vo lammet diaes bras. Ne nec'hat tiskouezan ket an doare aesoc'h, an a vont d'ober diouzhtu an doare diaesoc'h. Arrêtez la lusk. Hop. Allez, c'hoazh! Chom a ra pep eilenn. Ma teu da vezañ re aes. Hardi! On en vont da ziskouez c'hoazh un doare diaesoc'h deoc'h. Ya, ya. Hag e diskuizh un tamm avat a-raok. An dra all. Prest oc'h? Ya. Evel-just, ho peus kavet e oa re verr. Memes gant an doare diaesañ e c'hellit ober adsellet hag ober an eil tro. Pelec'h emañ ganti me? Tut tut tut! An doare diaesoc'h c'hoazh. Ha pet unan e ken. Amañ. Harzit. Tamm-ha-tamm. Emañ graet an eil gwech e c'hellit gant diouzhtu lakaomp gant an doare diaesañ. E kentañ tro ma vo bet ganeoc'h an doare diaesañ. Ok? Amañ vont da adstagañ ganti? Rampadennoù? Ah. Dornet hoc'h urzhiataer. Allez. Ya, ya. Tivezañ ma zad ivez. Allez, uheloc'h, uheloc'h. Klaskit mont da dapout eilenn lein. Diwallit mat, hein. Ho klin aze, ho penn glin. Chom en front da. Da skeiñ ouzh al leur. Allez, c'hoazh. Ouais. Tri, daou, unan, harzit. Ouh. C'est ravat. Raket. Diskuizhit mat. Uhel an elgez. Hein? Arabat serriñ an tuell en hoc'h. An alidon. An alidon. Allez. One. Exercise. On peus, an doare aesañ, an doare diaesañ. Eh ya, un tammig diaesoc'h. Ar pezh a gont amañ, dreist-holl eo stardañ strizhañ mat kigennoù ho kof evit chom hep kleuziañ kein. Allez, pemp eilenn. Two, one, rest. Rest. Ya, e saozneg emañ. Hein, pa vo kavet unan bennak d'ober un diskonter e brezhoneg, lârit din. Dedennet bras e vefen o lakaat se em videoioù. Lakaat a rin deoc'h penaos mont e darempred ganin mar fell deoc'h, dre zispak da skouer pe amañ dre YouTube, e c'hellis e c'hellit lâret din. 2, 1, exercise. Allez, diaesoc'h. Aze ivez, hein. Arabat kleuziañ ken. Hop. Stardet mat, rekwelet un tamm evit astenn olivenn kein. Ah oui, labourat mat kig en ho kof aze, ret 'vije astennet hir aze, hir. Olivenn kein. 3, 2, Two. 1, Ah, rest. Biscuits. Allez. Un dro e chom, hein. Kerdin. Ur fazi zo c'hoazh gant an urzhiataer, pe ouzh graet ar memes tra ar wech diwezhañ, ha graet unan ouzhpennet unan, moarvat ez eo prestoc'h e ra forzh. Allez. Eh ben, bon, on va d'ober un droiad ouzhpenn. Sur en prest d'en ober. Allez, allez, c'hoazh. Comme ça, je me sais peser la épée. Il songeait du nom de la rouette du moyen. C'hoazh, c'hoazh, tri, daou, unan, harzit. Mont da lakaat an urzhiataer evit echuiñ gant an droiad-mañ. Hein, kenkoulz a vo ober. Prest oc'h? Ya. Eh, 15 eilenn. Ya, ret eo din sellet dre aze. A-hend-all, n'emañ ket ma daoulagad ma sello war-eeun. Allez, pemp eilenn. Ha goude amzer din adlañsañ. Workout complete. Ah, workout is not complete. Allez. Un droiad ouzhpenn evit ar blijadur. Prest oc'h? Ya. Get ready. Eizh, seizh, c'hwec'h. Ah bon, on vont da kregiñ gant ar rampadennoù vel-se vo graet. 1. Klok. Exercise. Allez. Diwentañ, marteze hor skuizh, hag ho peus ezhomm d'ober an dra aesañ. Un soñj 'peus, bevañ graet aze, hag ho korf bras reut. Et ho peus startijenn c'hoazh. Evit lammat. Ya! Et evit brientiñ aze, ar redadeg a-benn bloaz. 3, Zo gwelloc'h. 2, 1, Harzit! rest. An eil, doare esañs soñj 'peus, skeiñ, stekiñ, brasaat, mont da stekiñ deus al lenn betek beg ho treid. Un dra diaesañ, ur c'har war-lerc'h eben. Pe 3, 2, Ya 1, Edan. exercise. Esa. Un tamm diaesoc'h. E treid. Un tamm diaesoc'h c'hoazh. O tiwall. A bep eil. Ha diaesoc'h c'hoazh. Asambles. Ya. Allez. 3, 2, 1, Unan, harzit. rest. Atre. Dalc'hit, allez. An embregenn diwezhañ. Ha goude echu dic'hourdañ ha mat vo. Ya, levrañ ganeoc'h. Daoust d'ho kourdoner aze gant e fazi. Bet tro vint tapet, Komz a ran re moarvat. Goude e vo paket ar vonennoù a-raok. 2, 1, exercise. Allez, hop. Doare diaesañ soñj peus moarvat eus an doare aesañ na vo ket addiskouezet da. Reut, ho korf. Un korf bras a-bezh a zo reut. Allez, c'hoazh. Chom a ra pemp eilenn. 3, 2, 1. Rest. Hag echu. Eh. N'eo ket fall, hein? N'eo ket fall? Setu. Ur banne dour. Ah. Dic'hourdañ. Hop. Ya, meus ket torchet ma dremm. Ha ma daouarn, emichañs 'peus ket bet kudennoù met gant ar c'harrelladur. Daoust ma tic'hwezan kalz. Oa mat a-walc'h. Met marteze ho peus bet kudennoù. Digarezit, 'meus ket soñjet lâret se. Ur fazi deus ma ferzh. Bon, eh, fazioù 'vez graet bemdez siwazh. Ha desket 'vez diwar ar fazioù-se. Mat eo. Neuze, paket ur banne ganeoc'h, torchet ho tremm moarvat, hag ho toern, 'maomp o vont da zic'hourdañ bremañ gant sonerezh un tammig siouloc'h. Setu. Ah. Allez, bremañ, m'hon eus amzer da analiñ C'hoazh. Mat-tre. Ur wech c'hoazh en trede, hag ar wech-mañ emañ vont da Kroaziañ hor bizied hag en brasaat. Ah, dianalit. Mat-tre. Kroazit ho bizied aze, palvioù etrezek kroazioù prenit. Analiñ. C'hwezhiñ krommañ mat. Hein? Lodenn uhelañ ho kein. Analiñ. Dianad. Aherit. Dispartiañ mat. Ho, ho plankennoù skoaz. Analiñ. Lezit. Mat eo. Ho tivrec'h aze. Astennet. A-uhelder gant ho tivskoaz. Ho dorn kleiz a-dreñv d'hoc'h ilin dev aze hag e lakit ho prec'h ouzh ho prenit. Bezañ tamolodet evel-se. Nann, nann. Aze, trankilik. Divskoaz izel. Pell diouzh ho tivskouarn. Analit-on. Dianalit-on. Distignañ eo. Analiñ, sevel. Hag an dorn dezho a-dreñv d'an ilin. Kleier. Ho prec'h. Kleier. Ouzh ho prenit. Divskoaz izel. Met bep tro ma c'houlennan diganeoc'h bezañ en o sav evel-se, evel-just e ret soñjal en doare m'eo lakaet ho treid, hein, neuze en hoc'h aes aze pe ul ledander gant ho tivlez, ho lestr, pe ledander gant ho tivskoaz, ho treid. Gant ar begoù pe war un tammig war an diavaez pe war-eeun, hein, evel me klebt deoc'h aze, aze, evidon, hein, arabat bezañ gouezet evel-se war an adreñv na stouet. Bras, bepred bras, soñjit bras, mat-tre. Labouret hon eus un tammig ar c'higennoù trifennek neuze. Ho torn, ho torn, digarezit, ho torn, dev etre ho plankennoù skoaz aze. dorn aze a glask sachañ un tammig. Analit, astennit ho tivrec'h. C'hwezhit. Dianalit aze. Ale, ur wech c'hoazh. Uhel. An dorn kleiz etre ho plankennoù skoaz. Soñjit ervat e-lec'h ho treid. Hein? Lec'h ho treid aze. Penaos e lakit ho treid. Ho lestr. Hag o fenn evel-just arabat dezhañ stouet nag deus un tu na deus egile. Analiñ dic'hwezh. Mat eo, aze emaon o vont da da zic'hourdañ an diwesker neuze digarezit troad. Dev m'ho peus ezhomm. Me evit chom kempouez aze e c'hastennan ma dorn evel-se. Ul linenn amañ. Memes linenn gant ho tivskoaz, hein, a-bad bezañ a-dreuz. Nann, kenstur. Linenn an divskoaz gant linenn an tivlez. Morzhed ouzh morzhed, glin ouzh glin, hag ar c'harr harp soupl. Setu. Laoskit matre. Linenn, linenn, morzhed ouzh morzhed, klin ouzh klin. Ya, ar skuizhnez e teu ket da vezañ klevet. Ha lezit devant. Goustadik bepred, arabat Lezet pep tra devant evel-se, gant troad. Bepred kontroliñ ha bezañ mestr warnoc'h, pe mestrez warnoc'h. Stouiñ ho penn. Dastum ho tivskoaz. Kromañ, kromit ho kein. Ha chomit tost-tre aze, hein, lakit ho taouarn da riklañ hed ho tivvarzhed, ho tivhar, betek an izelañ ma c'hellit. M'ho peus ezhomm. Un tamm pleg aze en ho taoulin. Pa leskit ho penn, ho tivskoaz ha pep tra. N'on ket o vont da chom gwall bell evel-se. Evit diblegañ. Ha lakaat da gentañ lestr. Ho kein a zo krommet bepred. Ha sevel, digrommañ. Goustadik bepred. Ha digrommañ penn. Kemerit hoc'h amzer. Aze marteze oc'h badoet un tammig, hein, o troidellat an treo. Kemerit amzer, pe da addigeriñ ho taoulagad, pe bepred eus an tout emaoc'h o tont e-barzh. Abalamour da se, arabat chom re bell amañ. En ho penn, eilpennet ma c'hellfen lâret. Setu. Ho troad dev war an a-raok. Hein, soñj 'peus hor boa graet se dija. Korf bras reut, stouit. Un tammig kerkent ha ma santit e stignet amañ. Arabat fival ken. Plegit ha dastumit ho treid. Mat eo, un troad all. Reut. Un tammig setu aze mat eo. Dreist-holl, ma'z oc'h gwevn, arabat lakaat ho taouarn war ho penn-glin aze. Anez lakaat ho klin da vont war war an andran da d'ober poan deoc'h. Gwelloc'h eo chom gant ho taouarn a-dreñv da skouer, a-dreñv d'ho kein. Setu. Pegit ha dastumit. Arabat mont da bouezañ re war ho klin, dañjerus-tre evitañ. Santout a rit e distign un tamm aze, matre mont o vont da analiñ, en em brasaat c'hoazh, stouiñ war an tu dehoù, hein, soñj 'peus mont aze, bras, bras, bras. A-viez, e-kreiz, tu kleiz. Hein, ul linenn bepred hein, aze, gant ho tivskoaz hag ho tivlez, hein, war memes linenn, emaint ket ha war an adreñv. Na stouet war an a-raok aze. Memes linenn lakaomp, hein, ne vo ket ken stur, met setu, hag an dorn a-ruz a ya da dapout al lein. Tre, e-kreiz adarre, an arlit. Dianalit hag an dra diwezhañ, evel kustum evit distignañ avat, dic'hournañ avat. Divskoaz uhel, ha laosk. Analiñ, dianaliñ. Un trede ha diwezhañ kwech. Gourc'hemennoù deoc'h ma 'z oc'h betek penn an abadenn. C'hoazh digarez evit ar gudennig zo bet oc'h gant an, an embregenn am eus c'hwitet un tu bennaket. D'am soñj on aet re vuan d'ur mare bennak pan oa c'hoant da diskouez deoc'h un doare, un doare diaesoc'h. Neuze, e-giz emañ, tro 'peus bet d'ober un droiad ouzhpenn, ha pezh n'eo ket fall. Setu echu evit hirie. Un abadenn all a vo 'benn eizhte moarvat, pe marteze un tamm un tamm souezhenn e-kerzh ar sizhun evit ar re varrekañ ac'hanoc'h. Hein? Ma 'peus c'hoant da gad traoù diaesoc'h un tamm e-keñver kreñvaat pe hit, lârit din hag e prientin se deoc'h. Hein, klevet 'm eus lâret e oa tud n'eo ket arroutet met barrekoc'h bepred c'hoazh hag a c'hellfe mont fonnusoc'h pe, pe kreñvoc'h. Setu, kenavo deoc'h, ken ar c'hentañ ha startijenn ganeoc'h.